Sisimiut TV pingasunngornermi novembarip qulingani 2004 isiginnaarluarisi. Unnuk manna sammissavarput sapaatip akunnera 46-siorneq. Ilisimaneqartutut ataasinngornerminngaanniit ullumikkut pingasunngornermut ingerlanneqartumik katersortarfimmi innuttaasullu illuanni sapaatip akunnera 46-siorneq ingerlanneqarpoq. Taannalu peqqinnissamut paasititsiniaanermut tunngassuteqarpoq. Ataasinngormat ulloqeqqanut katersortarfimmi ammaanersiorneqarpoq. Tassanilu borgmesteri Hermann Berthelsen ammaanersiorluni oqaaseqarpoq. Borgmesterilu oqaaseqareermat meeqqerivimmiut aajumiittartut erinnanik marlunnik meerarsiutinik erinarsortinneqarput. Taavalu nakorsaaneq Uwe Rosing Olsen ukioq manna sapaatip akunnera 46-siornermi qulequtarineqartoq pillugu aamma oqaaseqarpoq. Kiisalu aamma Sisimiuni utoqqaat erinarsoqatigiit ammaanersiornerup naggataani aamma erinarsoqattaartinneqarput, erinarlu ataaseq atugaat naggataatigut tusarfigiumaarparput. Tassalu taakkua unnuk manna takutinniakkagut. Aluu tamassi, peqqippalungaarassi, neriuppunga aamma taanna sapaatip akunneri tamatta atorluassagipput. Ukiut tamaasa taamatut aaqqissuineq sapaatip akunnera 46-mik aaqqissuisarneq ingerlalersimasoq aamma aasiit tassa aallarteqqilerparput qilanaaralugulu. Nuannaarutigisorujussuaralu taamatut ammaanermi peqataasinnaagama. Sapaatip akunnerani ingerlatassat soqutiginartut assigiinngitsut ingerlanneqartussat pissanganartorujussuupput. Nerisassat mamarunartut takusinnaavagut neriuutigaaralu pisiarineqarluarumaartut usserneqarluarumaarlutillu. Tassuunami oqaluttuarineqarput nerisassat ajornanngitsumik sanaajugaluarlutik aamma peqqinnarluinnartuusinnaanerannik. Neriuppunga amerlasuut sananeqarnissamut ilitsersuutit maani aamma agguaanneqartut aammalu allani aamma angerlaakkumaaraat. Sammineqartussat assigiinngitsorpassuupput, neriuppunga soqutigisagut aallaavigalugit tamatta aamma peqataaffigiumaarigut. Peqqinnissarpummi tamatta inuttut ataasiakkaatut soqutigisariaqarparput, imaattariaqanngilluinnarpoq peqqinnissarput inuit allat akisussaaffigigaat, peqqinnissarput pisortat akisussaaffigigaat, aallaaviusariaqarpoq inuup nammineerluni peqqinnissanik akisussaaffigimmagu. Timigissarnerit, timersornerit assigiinngitsut aamma ingerlanneqartussaasut takusinnaavarput. Meeqqerivinni sammisassaqartitsinerit, atuarfinni sammisassaqartitsinerit, nunaqarfiliarnerit aammalu tamakku ingerlanneqartussaapput. Kigutigut peqqinnissatsinnut pingaaruteqarluinnartut aamma sammineqartussaapput. Sukkulertarnermut tunngatillugu assigiinngitsunik paasissutissanik tunisisussat neriuppunga aamma paasisaqarfigilluassagigut. Tassami nalunaarutigineqartut malillugit inuiaqatigiinni ajornartorsiutit annerpaanngortoorsinnaasut taanna ilagimmassuk. Neriuppunga inuttut tamatta ataasiakkaarluta taanna eqqarsaatigiumaaripput. Pisuttuaqatigiinnerit assigiinngitsut aamma ingerlanneqartussaapput, neriuppunga taanna peqataaffigineqarluarumaartoq. Sisimiut Kommuniata peqqinnissamut atatillugu ataatsimiititaliaminut ukiut tamaasa 100.000 kronit aningaasaliissutigisarpai. Taakkulu ilaatigut aviisip allagartarsuaqqallu saqqummernissaanut atorneqartarput, aningaasartuutinut soorunami aamma allanut. Tamanut angalas. Qummut isersaanut taamattaatuavi. Kigutivut saanippagut isumakusanaq. Saanilluarniarpagut minguerullugit. Kariusip partusi tatamissapput. Kariusip partusi tatamissapput. Kigutivut saanippagut isumakusanaq. Kigutivut saanikkami qangameqallerit. Errortoriaratsigit qangamik tipigit. Kigutit qallurit mingoqanngitsut, kigutit qallurit pulloqanngitsut, pigalugit nuanneqartanngassimarnaqaaq. Qanga kalaallit inuunitsinni nalinginnaasumik nunatta pissarititaannangajaanik inuugallaratta sukkorneq qaqutigoorpoq. Kisiannili ukiuni kingullerni takussaajartulersimavoq sukkornermi napparsimasut imaluunniit nappaateqalersartut amerliartortut. Nunarsuarmi avatitsinni immitsinnut piinnarata qiviarutta aamma takussavarput ineriartorneq aamma taamaattoq. Ukiut qulit matuma siorna Manerassuup kujataani qeqertat Cookip qeqertaani taaneqartartut tikeraarsimavakka. Tassani peqqinnissakkut pissutsit aamma paasiniaaffigalugit. Isumaqarsimanngikkaluarpunga tassani pissutsit atuutilersimasut aamma Kalaallit Nunaanni atulissagigut ukiut ikikkaluassusii. Tassani inuit qeqertaarmiuupput imarsuaq avatangiiseralugu. Aalisakkat inuussutiginerusimavaat aammalu naatitaminitik taakkua akuperaarlugit inuussuteqarsimallutik. Inuit tunngaviatigut isigalugu nunaqarput kialaartumik nuannersorujussuarmillu ilaatigut uagutsinnut isigalugu paratiisimulluunniit assersuunnartumik. Ukiut ingerlaneranni allamik inuusaaseqalersimapput. Taavalu taamanikkut ukiut qulit matuma siorna uanga taqqavaniinninni inuit affai sukkornermi nappaateqalersimapput. Ineriartorneq taanna Kalaallit Nunaanni aamma atuukkiartuaarpoq. Atugartuussuseq aammalu teknikkikkut ineriartorneq silarsuarmioqataasutut inuusaaseqarneq ajunngeqqaluaqaluni kisianni aamma ilaatigut akimmisaarutitaqarpoq. Nerisaaseq avatangiisillu eqqarsaatigalugit inuuneq allanngoriartorpoq. Nerisagut avataaninngaanniit nerisassianik akusaasorujussuanngorsimapput, ilaatigullu aamma aalisagaanerusunik aammalu orsuunerusunik nerisaqarsimagaluarluta ullumikkut annertuumik naatitanik, naatitanillu sanaanik, sukkunik, sukkunillu sanaanik akusalersimavagut. Ilaatiguluna kalaallit uagut ilikkagaqaraangatta assorujussuaq qamannga pisumik ilikkartartugut. Allaat ippassaaneq raatiup aviisikkut tusarparput, sodavanditornermut nunarsuarmi rekordiliisimasugut. Aammalu paasivarput taamanikkut raatiup aviisip oqariartornerani sodavandi ataaseq ullumikkut tuniniarneqartartoq sukkunik 32-nik imaqartoq. Taamatut annertutigisumik piumaffigissagutta immitsinnut taava assoroortariaqarpoq timerput. Ilaatigullu assoroornissani taanna sapertarpaa. Taamaattumik inuusaaseqartariaqartugut, nerisaaseqartariaqartugullu nalinginnaasumik attassinnaassatsinnik. Tamatuma saniatigut aamma inuunerput allanngorsimavoq. Siornatigut atortussiorneq assut atugaraarput. Imeq pissagutsigu imertassuugut. Kiassassagutta aamarsuaasorluta, qisussiorluta, issuisorluta, allatigullu qanoq iliuuseqarluta. Inuuniarnerput sakkortunerujussuugaluarpoq imminut piumaffiginerput eqqarsaatigalugu. Ullumikkulli allatut inuulersimavugut, ilaatigut errorsissagutta attataasannguaq toorutsigu errorsiupput kaavilissaaq. Kissarsuuterput eqqarsaatigivallaartariaarunnikuuarput. Imeq pissagutsigu qipisartagaq qipigutsigu tassa imermik pissaagut. Tamakkua tamarmik iluaquterpassuaqaraluarlutik kisianni aalanerput annikillisimavoq. Nerisatsinnik pisariaqartitsinerput immaqa annikilligaluartoq, aalanerput annikillimmat, taamaattoq nerisarnerput annertusiinnarparput. Taakkua oqimaaqatigiinnginnermik annertuumik pilersitsipput. Taamaammat una soqutiginartissimagipput oqimaaqatigiissutsip taassuma pilersinneqaqqinnissaanut aqqutissiuussinissamik arlaatigut paasisitsiniaanissarput. Neriuppunga tamatta taanna anguniarlugu paasissutissarpassuarnik maani aallissasugut atorfissaqartipparpummi. Taamaaligutta taava nalunanngitsumik immitsinnut aqqutissiuussissaagut, inuunerput pitsaanerusoq, immaqa utoqqasaanngulernitsinni peqqinnarnerusoq, aammalu tamatigut assigiinngitsutigut ajornartorsiuteqarnannginnerusoq anguniarlugu. Taamatut nassuiaateqalaarlunga saqqummiuppara sooq peqqissaavimminngaanniit isumaqarsimasugut sukkornerup aammalu inuusaaseqarnerup tungaatigut paasisitsiniaaneq sooq pingaartinneripput. Aamma eqqaanngitsuussanngilarput Kalaallit Nunaata sinnerani apeqqutip uuma soqutigineqarnera annertusiartorpoq. Peqqinnissaqarfiup iluani aammalu peqqinnissaqarfiup avataani inuiaqatigiit iluanni. Taamaattumik neriuppugut meerartatsinninngaanniit utoqqartatsinnut tamaaniikkatta tamatta ilanngulluta apeqqut una pillugu paasisaqarluarumaartugut. Qanermut tuttussannguaq taanna pingaartinnerpaasatta ilagimmagu pitsaasumik tuttussaqarnissaa sulissutigigisigu. Takoreerpagut sapaatip akunnera 46-siornermi ataasinngormat ammaanersiortoqarmat katersortarfimmi pisut ilamininngui. Tassalu tusarparput borgmesteri Hermann Berthelsen, taavalu meeqqerivimmiut aajumiittartut Nakorsaaneq Uwe Rosing Olsen kingulliullunillu Sisimiunut utoqqaarinersoqatigiivi aamma tusarpagut. Aallakaatitsineq tamaanga naanialissavarput. Naggasiutigissavagut nipilersoqatigiit Kalak ukiaq manna septembarip aallartissimalaarnerani Aasianni Nipiaa Rock Festivaleqarnerani appisimaaqataasut ilaat. Una aallakaatitaq aqagu ullaakkut sisamanngornermi qulinut qiteqquppat takuteqqissavarput. Sisimiut TV-lu lokalimi aallakaatitseqqikkumaarput tallimanngorpat unnukkut arfineq-marlunut tanneq qulingiluat. Unnussiorluarisi. Illumiittut tamarmik nipangerput, nipannersuarmi utaqqiutit, erninnannguarmi matuammassavoq, anniarneq nangeqqissavoq. Nangeqqissavoq. Aallornitit tungaanut tamavimmi nukiinik ilanngarteripput. Nukkerutereersorik ilersorlugu qimappata alaannarlugu. Alaannarlugu. Anninga malina pisinnaanngilat, atatullia taqqissavaat. Anninga malina unitsissavaat, atatut ataqqissavaat. Anniarneq kisivippigilerpat taqersorlutik inuulerputit, nukippassuit atussavigit pisut isertorlugit. Isertorlugit. Anninga malina pisinnaanngilat, atatullia taqqissavaat. Anninga malina unitsissavaat, atatut ataqqissavaat. Anninga malina pisinnaanngilat, atatullia taqqissavaat. Qujanarsuaq. Taamaattumik takoqqissaagut.